The central government has given a big blow to Odisha and its financial stability by bypassing the Mines and Mineral Development and Regulation Amendment Bill 2026 that has been passed in the Lok Sabha. What is there in the bill that is really harmful for the people of Odisha? How could the MPs who have been elected by these people to fight for their rights did not speak against it and voted in favor of it? Section 9D, which clearly states that no tax, cess or such other levy by whatever name called shall be imposed by the state government on mineral rights or mineral bearing lands, except in accordance with such conditions or restrictions as may be prescribed by the central government. Even Section 13 amendment also sticks to this. I had specifically raised in Odisha Legislative Assembly in 2025. आपको पावर दिया जाइछि कि आपण टैक्स करि परिबे माइंस एंड क्वेरीज को ओडिसा ए पर्यंत कोन पई आपण टैक्स करि नहंती जदि टैक्स करिवे ताले लक्षे कोटी टंका आपनकर कलेक्शन हबो. That despite Honorable Supreme Court via the 9-judge bench had ruled in favor of the state having minerals like Odisha, Jharkhand and Chhattisgarh, this bill has completely overturned the Supreme Court judgment and deprived Odisha of its rightful share. Odisha would have received at least 1 lakh crore revenue from 2005 till date, but unfortunately, such a bill which plans to derail Odisha's financial stability, what belongs below the ground. You are planning to take everything in your name, but what about the people who stay on the ground? What about the tribal? What about the villages, the farmers who have always faced the brunt of the polluted water, of dust and blasting, who have always been ignored? And Odisha, by collecting DMF fund, was able to invest fund into healthcare, into providing them quality education and other facilities. Odisha has always, despite being a mineral-rich state, has always been lagging behind in terms of unemployment, in terms of massive migration to other states. And now this bill will completely destabilize our economy, which is a big blow to Odisha. I would like to urge the state government to immediately intervene for the rights of the people, for the rights of the tribal, for the rights of, like a cakewalk, all the mines will be handed over to Jindal, to Adani, to Vedanta, to Tata, which is not right, and we strongly oppose this. So I urge all the honorable MPs, please fight for our right. Please raise this issue with the central government. This bill can be taken back if the MPs from Odisha stand for Odisha, fight for Odisha. प्रिय बंधुगण नमस्कार 2000 मसीह जेते बेले आमे ओडिशा शासन दायित्व नेलु सेते बेले ओडिशा रो इकोनॉमी बहुत खराब अवस्था रे थिला हमकु ओवरड्राफ्ट उपरे निर्भर करबाकू पड़ुथिला 2024 रे जेते बेले सरकार परिवर्तन हैला सेते बेले 50,000 कोटी टंकार सरप्लस रेवेन्यू आमे छाड़ी जाइथिलु आमर स्ट्रांग फिस्कल मैनेजमेंट जोकु यह संभव होई पारिथिला रेवेन्यू सरप्लस स्टेट सहित आमे स्पीडी प्रोग्रेस आनी पारिथिलु गरीबी कमी थिला इंफ्रास्ट्रक्चर रो विकास होइथिला एवं अनेक जन कल्याण कम आमे करि पारिथिलु एई द्रुत विकास रे माइनिंग टैक्स रो मुख्य भूमिका थिला किंतु ओडिशा रो अर्थनीति आज विपद रे आपण माने जानती निकट रे पार्लियामेंट रे माइंस एंड मिनरल्स डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन एक्ट रो अमेंडमेंट पास होइछि यह ओडिशा ओ ओडिशावासी कर बहुत क्षति करबाकू जाउछि एते गुरुत्वपूर्ण अमेंडमेंट बिल बिना आलोचना रे केंद्र सरकार पास करी देले केवल बीजेडी एमपी माने यहाकू राज्यसभा रे विरोध करिथिले एही बिल को विरोध करी मु ओडिशा मुख्यमंत्री को चिट्ठी लेखिछि ऑल पार्टी मीटिंग डाकिबाकू ओ विधानसभा रो स्पेशल सेशन
ଡାକିବାକୁ ଚିଠିରେ ଅନୁରୋଧ କରିଛି। ଓଡ଼ିଶା ଓ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କ ସ୍ୱାର୍ଥ ଆଗରେ କେହି ବଡ଼ ନୁହେଁ। ମାଟିର ସ୍ୱାର୍ଥ ପାଇଁ ଆମକୁ ଆଜି ଏକାଠି ହେବାକୁ ପଡ଼ିବ। MMDR amendment bill ଆମ ଖଣି ଉପରେ ଆମ ଅଧିକାର ଶେଷ କରିଦେଇଛି। ଆପଣ ଜାଣନ୍ତି ଓଡ଼ିଶାରେ କ୍ରୋମାଇଟ୍, ବକ୍ସାଇଟ୍, ଆଇରନ୍, କୋଲ୍ ଓ ମ୍ୟାଙ୍ଗନିଜ୍ର ହାଏଷ୍ଟ ରିଜର୍ଭ ରହିଛି। କିନ୍ତୁ MMTR amendment bill ଏସବୁ ଉପରୁ ଆମ ଅଧିକାର ଛଡ଼ାଇ ନେଇଛି। ଆମ ଲୋକଙ୍କ କଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ ଆମ ଖଣିରୁ ଆମେ କାହିଁକି ଟ୍ୟାକ୍ସ କଲେକ୍ସନ କରିପାରିବୁନି? ଆମ ଲୋକ ଧୂଳି ଓ ଧୂଆଁ ସହିବେ, କିନ୍ତୁ ଦିଲ୍ଲୀ ଦରବାର ଆମ ସମ୍ପଦରେ ସମୃଦ୍ଧ ହେବ। ଏହା ଆମେ କଦାପି ହେବାକୁ ଦେବା ନାହିଁ। 24 ବର୍ଷ ଧରି ମୁଁ ଓଡ଼ିଶା ସ୍ୱାର୍ଥକୁ ଜଗିଥିଲି। କେନ୍ଦ୍ରରେ ବିଭିନ୍ନ ଦଳର ସରକାର ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଓଡ଼ିଶାର ଅଧିକାରରେ କ୍ଷତି ଆଣିବାକୁ କେହି ସାହସ କରିନଥିଲେ। ଆପଣମାନେ 2024ରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରି ନୂଆ ବିଜେପି ସରକାର ଆଣିଲେ, କିନ୍ତୁ ମାତ୍ର 2 ବର୍ଷ ଭିତରେ ସବୁ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଗଲା। ଓଡ଼ିଶାକୁ ଏବେ କେନ୍ଦ୍ରର ଦୟା ଉପରେ ନିର୍ଭର କରିବାକୁ ହେବ। ଆପଣମାନେ ଓଡ଼ିଶାରୁ ଲୋକସଭାକୁ 20 ଜଣ ବିଜେପି MP ଦେଲେ, କିନ୍ତୁ ଏ ମାଟି ପାଇଁ କେହି ବି ପାର୍ଟି ଖୋଲିଲେ ନାହିଁ। They failed miserably in discharging their duties towards the state and its interests. केवल BJD ही ए amendment bill को विरोध କରି ଆସିଛି ଓ ବିରୋଧ କରି ଚାଲିବ। ବିଜୁ ବାବୁ ସବୁବେଳେ ରାଜ୍ୟର ବିକାଶ ପାଇଁ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ଅଟୋନୋମି ଉପରେ ଜୋର ଦେଉଥିଲେ। ଏହି ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ ଦ୍ୱାରା ଆଜି ଓଡ଼ିଶାର ଟ୍ୟାକ୍ସ ରିସୋର୍ସ ବହୁତ କମିଯିବ। ପ୍ରତିବର୍ଷ ଆମେ ହଜାର ହଜାର କୋଟି ଟଙ୍କାର କ୍ଷତି ସହିବା। ଏହି ଟଙ୍କାରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଅନେକ ସ୍କୁଲ, କଲେଜ, ହସ୍ପିଟାଲ ହୋଇଥାନ୍ତା। ରୋଡ, ବ୍ରିଜ, ପାୱାର ଷ୍ଟେସନ ଓ ଅନ୍ୟ ଇନଫ୍ରାଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ହୋଇଥାନ୍ତା। ନୂଆ ନୂଆ କଲ୍ୟାଣ କାମ ହୋଇଥାନ୍ତା। ଚାଷୀ ଓ ଗରିବ ଲୋକ ଉପକାର ପାଇଥାନ୍ତେ। କିନ୍ତୁ ଏତେ ବଡ଼ କ୍ଷତି ଓଡ଼ିଶା ସହିପାରିବ ତ? ଆମ ପିଲାମାନଙ୍କୁ, ଆମ ଫ୍ୟୁଚର ଜେନେରେସନକୁ ଆମେ କ'ଣ ଜବାବ ଦେବା? ଜେନ୍ଜିର ଫ୍ୟୁଚର କ'ଣ ହବ? ଓଡ଼ିଶାକୁ ଦୁର୍ବଳ କରିବାକୁ ଚାଲିଥିବା ଏହି ଭୟଙ୍କର ଚକ୍ରାନ୍ତକୁ ଓଡ଼ିଶାବାସୀ କେବେ ବରଦାସ୍ତ କରିବେ ନାହିଁ। ଏ ମାଟି ଆମର, ଏ ଖଣି ଆମର, ଆମ ଅଧିକାରର ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ ମୁଁ ଲଢ଼ିବି। ଶେଷ ନିଶ୍ୱାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଓଡ଼ିଶା ଓ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କ ଅଧିକାର ପାଇଁ ମୋର ଲଢ଼ାଇ ଜାରି ରହିବ। ଏହି ଲଢ଼ାଇରେ ଓଡ଼ିଶାବାସୀ ସାମିଲ ହେବାକୁ ମୋର ନିବେଦନ। ଧନ୍ୟବାଦ। ବନ୍ଦେ ଉତ୍କଳ ଜନନୀ।